President Mahama convoy no ene nam obi a wakọ hospital and BP was soro aye say onna na ne pressure no mra form no President Mahama so convoy ene ode ni nam krom frede e cause of fear and panic because obi wa who saren na osuro wow ye betwam sisi bi kura na a referred case to the where your convoy me say yetimi de convoy makoma 22 na saso saa na ye cause unnecessary traffic e wo krum so do mahina sema oka no osan so ka say a lot of one district one factory president Akufo-Addo shase a wan wie no eno so so aban yi ba ye wo ma naka ho enti o ma na ninya den enko ho unim President Mahama ya die bi e wo bono mantemu ha esase abonofo nyina ye de ya no tum ne ye condemn look boni by pa na brekumfo de aye President Mahama aden unim se brekum wa nyina wo brekum ode na probo mansini dumienu e wo bono ha ni nyina me da se buru se ye se oba bono to ana me boa ye rase edu nkatia ye ni thank you to se ba bi okoi ana brekum a eye municipality o ko SOMPA ho na obefa o ko doma ho na obefa President Mahama o hia brekumfo ene o mu di nkomo a omo 24-hour economy market ni bia ehu hia omo mpe wo se mansiri bia enti sese no President Mahama ababo no region to asesa cars edi nachi ede ne nam ontima nkate sword sunyanfo de no nkate obekọ no asan aba be kate sword nyesa mawura ye di nkomo nka eya de ehia no between brekum obabo no regional se ye ni abre pa se ye pese edwadie ekosoa menya so se ye pese 24-hour economy market ye ya ese ye sha ase free doma do you know why unless you tell us ese se ye sha ase free ba bia edwadie ni ye prominent se de be ya ebe hye nkrofo nkunan because e hye nkrofo nkunan ya na fe omososo atima ye den ahu ayebi doma nkroko benada dwomu a benada no mu didwa benada ena omudi dwa obehu se dwa no ebebo anwumire na onum kura no na dwa na ye den atu ya tai kodom ahin kroban se ebebo anwumire na onum no na dwa na tu bato bodwa pa yentom paboa yenye wei anyway no hwe brekum bono ha I am telling you say brekum ya woda dwom ani brekum dwadi yankasa kura no egina ne na so chen sunwane eba ne se yenye showbiz eba no entertainment industry everything I'm telling you adia e farm marketing any production one sa ade no brekum untumi compare a district and as a municipality bia and a constituency bia obono ha to brekum it is sad so mampanyini John Dramani Mahama eje na ni suade hunu pampa no enka ebi kodom ahinkura eye ba se brekum fo so nya omo chefa na sunwane the regional capital so nya ne chefa na e sha ase free hanom na ye hu se oh ampa ye sha ase o sunwan ha no aya ampa anadwo obi a o se kom de na anadwo ba sori anadwo atuka akoma ke so okwa akoto fish ade aba abechi obi ba sori anadwo so opeso okodwom coast owura anadwo 2 anadwo na me de me pese me didi me pese me wenam enti me pese me carry ya friend say akokọ sere no ma me bi ento anadwo say sunyanfo be ya nanke hu say koso enti uko fa 24-hour economy market e de ba me wa 24-hour economy na wokan ye no wo si adwuma baako nipa miensa ne be ye ba cho nya sa ena anu dai Ghana for mabunu a wo hye omobo a omo security service akwa wura Minister amayati asese omo qualify nenso dodo a ombefa na omunim dada before aye ba beton forms ne kra no na ye nim de ya ho odin betumi afa enti enei minister ne de ka se 5000 obefa eno mampanyini se yamfa 10000 anameboa enti enei omo ma pass aptitude test a omo ba be kwa koye medical so brosa and obia betima twia an estimated amount more than 1000 meanwhile yenim so say enye wo modern mo ene ye de befaw but what you say enti adwuma baako nipa miensa na beye na so obetumi afa 10000 ampa
na say ye no kura pa so pese nipa miensa na ye adwuma ba ko a then you should take 30,000 okay per mo ankasa mo campaign promise okay enti o hwe sa de wei na ye wura gusitando a ye appointed no na katwia etmisi chip compound mako 5 ne busumi akatwia se de esi so na onim ne busumi akatwia oh se na katwia so unim won say minim sika oje but me fa ma metudwa e wo ha because some allowance aye appointing no say or your presidential staff ano I'm telling you insurance ne office of a year warning chen kra no oh it me to a lot of machines at the Kogu hospital the office no aba white elephant ye hu fa so a e office ne so and it's a 24-hour economy market here in fact a good say ababu no mantemu a because obo no hanom ne ye ni gi ho but how feasible it is okay e bonu dwadi a yenim se doma hinkro ye nkosua ene tomatoes ne others pa na omo ye den edi hu dwa enti mi kasa minim se ode ani so ade hu no bi e ba abre poultry farmers e wo ho e bi nso so a na 24-hour economy market beginning doma hinkro no ye betumi e de nkosua ton no aye something like piloting okay me na maker piloting using the nkosua ton se bia anopa kwa obenya awia obenya enwumre obenya anajo kra mpo ubenya nkosua to na ya hwese de omusi ya no na afei ya trem to the other municipalities of this Bono region maybe me na maker ne sa yes okay one say yet Bono ha yet Bono mantem ha yet o my Ghana ha okodoma enclaves wa aban yi ba ye yai obi ye mobile money agents a wati ni store ma wi akete ye mobile money adwuma ya nkoku no awia na o ye adwuma npacho o ma nkoku no ye nya driver ni bi o free sunwane ko go so awia kete mpacho akronfo anto anhye ni so anku no omo nam brekum to drobo e ko sampa kwan so yankwankwa robi omo awia kete it is state of insecurity a wabuno mantem ha no ebesiden enhance 24-hour economy market. That is why there will be security police posts inside the market. And also mampanyini sansha akronfo kutupa because in his statement no osemochi akronfo no a mamu nya den wadaroma ubo tape no definitely won no because it's natural say o mampanyini kura ka say wo ye akronfo a utimi ko wia ye chiwa makama o say e mayemo yamfama police for onka asema obi o shankronfo kuran shankronfo kutupa e de ye nipa aha eto mampanyini nya platform a e so otimi threaten akronfo say ye the security post e ba entu ye wadwen so be ba be bokoro no anajo a police for be ye den e be chiw omo chiwa ombe miamia ontowe na a share abo akronfo ni hu ba unya president the commander in chief of the Ghana Armed Forces na otumi gina simpie so ehwe na nanum anim kase onim se akronfo beba na mo chi akronfo no dia mesremo Ghana mampanyin me pachaw e dia ma akronfo no mamu nku omo momfo mo ma police fo a na oye den no it is bound to happen oye den edwom nko a de obi bekọ akobokoro no obi ebekọ akobokoro no enti ase so mampanyin kase ma kle ho no enti wo dia wo chi na wo de na ma police ni ti na akronfo no ankasa hu se anadwo no betima kwa akowia de na mi kowia kora boys no chimia nsa so ombo me police fo ne de be ebe mame the president is sure mukutupa that is the understanding of timamufo amutie omampanyini nsem no so wotimi wo se to we na omampanyini John Dramani Mahama ba ye no Bono region de me hu ni se amfamfa so papa bi anya den amre ye mansini no ene ye mantem no oh Debbie look me hu se meti se ye se airport onim se oba no obeya omampanyini no na airport e wo sunyane ha ofra konwa so no na ye airport wa close no so from 2015 na president Mahama no oguso tia konwa so no na alupre entimi ntumfa wiem it take the intervention of NPP aban president Nana Danko Akufo-Addo and obebie ye airport all ban ye hu so odi plane ababesi ho eno nti wasa ye bo sports stadium the football people
and na ye pese ye hu se President Mahama was stating no budget num e da ben na waba uba abono region a wan fa so amofom no for your sports stadium da ben e na ade aso no be ba be bofom because ye here sports stadium no e chen say obeba abegina Eastbelt Conference Center say program a wo launch no somewhere 28 April 2025 adwuma wura a Erika Jenko abetuma checheska no giso omampanyini e na eba begina ho ye bo odi a asuma si obenten beji wusika adwoaje amaje government e na ekoso e wo Eastbelt Conference Center enti de ekoso no a waste of precious time, a waste of state fund, a waste. Just they came to disturb the public peace. She enura upiada. Medima anusi maura. Enura na a busy day. E osunya. Mi ko krom me ure hoy. Uni de tia me ure hoy. Se mi ko krom na mi hu se omampanyini ba be banti ye penti kwan ho Wednesday. You see, chroma yafe. Yeah, penti pavement and so yellow ne black binana. Yes. Only then shall see and son of me who ya manage pa. Nanso ndura me. Enra me ko kromu no. Look baby I'm a fire. Me fa VRA. E de be fa Stanbic Bank kwan no Pentecost because na me ko ya son dem ho. Okay. And I me who say ya block kwan. And a gas saso na pe because I be a dia come say enti nkrofo mu be yaade we ya enne wukua dai na mo ba be koso traffic anonim me call my nimu tin ya me kwadru municipal police station ni hu say ye traffic light and so traffic light between traffic light ene ekwan ye be penti ye hin na ye oman priority wow enti ye to oman mu ha ama ye course kra enko omampanyiri to me address entimi ka hwe asa ya tam Sam George atina lupremu ama na ba be di ya mantemu a de na oba be Sam George obeye den mawura ye di nkomo ojeje nkomo no e ma ne ye de o de fiber optic cable bi bre ya na ama ye network aye adwuma na obeye den Sam George na man ye pa e wo to yi mu a enti odi akire ebe waste your mind sika say minister or a minister accounting to the people no he should be part of it in the network na ye handi over the share nsem no ono ankasa o ye kwa antina ni je ho Sam George amanfo aware due to his incompetence oguno amanfo penatwe Sam George did incompetence e was our network guno no somehow o can say ewom say oye minister on the supervisor telcos ni nyina de but indirect and I said directly any onu na egu nkrofo ware through network ya nye and anu bi mi twam obi de yachi obi say wa frɛ ne ofrɛ no a yesi I cannot be rich oba isu si da bi me phone me numu no eno de ye how kese pe wo enti sa ye hwe ya fe ye hwe na de bet ya ne say agita atasa ade na gu I think that omo ne wa ban mu ena omo to no omo ko no omo publish the president ba obeye enti amfa ne se me NPP ni minim ena maba be kan de ense enti nka me pese ne kasa no kire enoma president Mahama obaye oba be ye ne de mfaso abono man benya ba ne kasa na nkoye sa eya adapa atwa na obetwa omampanyini akofoado na look I am a yase or can say 24-hour market no the same as more na ono no akomo akwa ho 2 a.m. nyina not more no kwasam ni say on this platform let me set the record straight say more any market enye pe oko market na ma me ne se board ye no ye say ya utumi ka kire ne se teme so misika nie but oko mo a utumi nkoye sa de no wo but what you say untumi nko akramo se wakwa akodu ye de ade na lebo osi o temeso ye nya sa ade no ho enti market we ya ye ka ho asem no eye entos anajuda suom ye beton tos anajuda suom ye beton kobi ane momone ne de keka ho eno no mo kwa akoye no wo ye kwa akoye no do man kru no enti de his royal majesty do osajefo ose ade yo
no, you see, more yen konko bageni ade. But market where you call your strength is war, more than utimikas or Missicanie, or so okay, my mente from mount. Sana yenim. And mestre, the radio is there for the purpose of education and to inform our listeners. And to this crass misinformation, it is moot. But you see, why Jidoma hinin some nesibone. Ba me pacho onzo se onya kwanya ne na hyiai na na da dwene ho ahu se oda onna de omampanyini ba ya oye no enye na do mahene kura te se ei do ma me mamu ha ena na juda suom ya nsori nkodi dwane ya mu hye no enti wo hwe ya no se miwura da bi wedie wa ya de mintimi nkase mempe na nso de hia ye kese pa ene se anadwo so obi yam kanoa anadwo so obi wo so chechechecha esa hospital ne de ne ko enu to mampanyiri eba ye no ni wura do ma osagefo osiade agimen gbadu kire no se de esibu man se o mampanyina akofo ado nyansamu no ohun se sa project we ehu hiama ye anya bi ne anadwo da suom sori ne koto fish 10 cedis ne bra beche one ebe kwa akoye sa put security measures in place. You want to implement 24-hour market. Why never risking life? Enti yeti sunwa ha na ye tuka na juda so say ye kodoma akwa pe fish ato e dia ba be ye aduane. So this is a misplaced priority. But you see me de manu si no. You see sha me oh white. You see one man share. You see NDC communicators any NDC for omanya kwanya mobile radio so mesre ahomaso no eya doso omoba no mo kasa enya white na me refer anopa menya kwanya tie interview Erica J ebetena ha or describe NPP for say omoya baifo. And it is sad say ye hwema ne koye say amo na metena na mekan ya e bia beka say mentwensan me wura ho say metaphorically we be describe NPP wa bra unim say in the akan setting no ba ye nya de pa enti me pacha ama me bra panyini no me free say emotions ne euphoria bi ekosoro e bia emre san akonachi a onkasa sa biem for you to describe members of parliament. Baby, I unya more brand ruye just because you see you. And two betena fidie so akasa bi a ope and I will kase eyensem hunu and NPP for MPs eye. It's unfortunate. So on this platform I have to condemn it. Say me you are no young man, young lawyer. Ye nyina ye ni agi say baby awakọ no or kon kakra ye nyina ye person rise no. Such attitude ne such kasa no ehia enti no me pacha e de amano. But I think say in going forward no nya platformer on one kasa for his own good no he should do the needful. Me da say mame fatie for mame fatie for na obi agina so ache 0543 989-989-0247-989-989. Good evening. We didn't baby free. Boy. Hey, someone dance. I dance for Gilbert. Yentie. Oh, you're never down for. Oh, what you are down for? Oh, there are more never down for. But you don't know how you say my iron cano. I am on. I don't know to coffee high cop and a quack money. After 24-hour market to be best money. President, the Oko Country was Governor, I for all the 12 districts. I know one district in Okota and so on. I had 12 districts in Okota. Into every district, into a new concept, I can say, or free high court of one money. We will have the 24-hour economic market in Singane. Say, I'm Mahama, Mr. SOMPA, not going to focus with you tomorrow. And consider for the next 8 years. And then for now. It is the old current year. Actually, you don't learn anything from what Ghanaians are experiencing. Can you be able to say about Papa or Yajima, over to the Honor Lambate, and then we are you President Kasa Odiaba, Honorable Kasa Go, President Kasa Free Flata Haba, 10. The enemy I am Minister Mukaho. Will be President Head and for Congress in every Kraba. The Kasa every Kraba 10. What I can't go to war, I have to say this either. Now, more than 25 minutes, 125 minutes, and no more than that. May I say?